Петр Васильевич Толстяков аатын сүгэр Чөркөөхтөөҕү норуот театра быйыл төрүттэммитэ 35 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйү көрсө Былатыан Ойуунускай аатынан Саха судаарыстыбаннаһын түмэлигэр быыстапка тэрийдилэр. 1924 сыллаахха Чөркөөх буор булгунньах алааһыгар Алампа Манчаары драматын туруорбуттарын Былатыан Ойуунускай сөҕөн-махтайан көрбүтүн туһунан ахтыытыгар суруйан хаалларбыт. Онтон кэлин сахалартан бастакы идэтийбит режиссер Пантелеймон Васильев Чөркөөх оскуолатыгар учууталлыы сылдьан драм-куруһуок тэрийэн, оҕолору, улахан дьону түмэн араас испиктээкиллэри туруорбута биллэр. Олохтоох Николай Филатовы кытта кэпсэтэн турабын, онно кини ахтан турар. Дьэ бу Пантелеймон Баһылайып кэлбит кэмигэр карнавал буолбута диир. 30 сыллардаахха манна карнавал ыыппыттар. Ол карнавалга бу сааскы кэмҥэ күүһү көрүнүү, күүһү түмүү диэн ааттааннар сылгыларга, аттарга, бу оҕустарга, оҕустары барын көлүйэн тураннар дьэ бу сеялканы, тарааҕы, булуугу состорон ол курдук хайымпаттан саҕалаан дьэ кинилэр бу салайар дьиэни эргийэн билигин олохтоох музей дьиэтигэр турар таҥара дьиэтин эргийэн кэлэннэр дьэ барбыттара диэн онно мин көрөн сөхпүтүм дьон артыыстарын уонна оччотооҕу олох эргэ көстүүлэрин хаҥа көстүүлэрин көрдөрдүлэр быһылаах этэ диэн этэр. Онтон бу Чөркөөх театрын, театрын төрүттээбит Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа учуутал Петр Баһылаевич Толстяков бэйэтин учууталынан бу Пантелеймон Баһылаева ааттыыр. Кини этэр, мин хэттис кылаастарга үөрэнэ сырыттахпына кини учууталлыы кэлбитэ диир. Олортон кини хайдах курдук улахан дьоҥҥо босунуопкалар турарын кэтээн көрөн, онтон оҕо дьону эмиэ сыһаран биһигини оонньотор этэ. Онон мин бу остановкаҕа ити кэмнэргэ сыстыбытым диэн этэр. 1989 сыллаахха Народнай театр аатын ыларга Михаил Доҕордуурап аймалҕан испиктээҕин туруораллар. Ол кэмҥэ культпросвет выпускницата, оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр үһүс кылаастан саҕалаан Петр Толстяков драм куруһуогар дьарыктаммыт Розалия Филатова дойдутугар төннөн кэлэр. Мария Трофимовна уонна Петр Васильевич Толстяков дьиэбэр кэлбиттэрэ. Дьэ, хотуой, дьэ норуотунай ааты ылан эрэбит, онон дьэ режиссерунан киирэҕин диэн. Убаастабылым улахан буолла учууталым. Мария Трофимовнаны буоллаҕына эмиэ учууталым нуучча тыла уонна театрга оттон ведущай артыыскатын көрөбүн, истэбин, уонна хайдах да кыайан акаастыыр кыах суох. Чөһөп боруобаланыым диэн буолла дии. 89-ка кэллим, Мунньахтаатыбыт киэһэ онору элбэхтэр. Бары олох сиппит, хоппут артыыстар. Кинилэр Сайсарыны онно туруора сылдьаллар, аймалҕаны туруора сылдьаллар, сүрдээх улахан ити драмалар. Ол ону оттон син биир оонньууллар, репертуарга син биир баар. Ону бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Ол онтон саҕалаатыбыт сезоммутун. Онтон бэйэм туруорум буллаҕына Семен Семенов диэн суруйааччы тугар сонордьуттар диэни алта хартыыналааҕы бэйэм туруордум диэн. Онтон дьонум артыыстарым үчүгэйдэр эбит. Хата улаханнык туох да оттон иһин көннөрөмүн буолла режиссер бэйэлэрэ олох уобараһа арыйаллар этэ. Э онно биирэ этэбин ол театр буоларбытыгар Чөркөөҕүм дьоно эргэтэ барахсаттар туох бар туох реквизиппитин үксүн биэрбиттэрэ. Таҥас сап боҕо биэрбиттэрэ. Олох хаҕынньах ыт саҕынньах диин, таба хаҕынньах диин, арааһынай бэргэһэ гэлгэтэ, арааһынай куобах истээх үтүлүк, уостаах үтүлүк, арааһынай били сарыы этэрбэстэр, ынах этэрбэстэр, баахыла тимири тиийэ, төгүрүк остуол, ньолбоҕор остуол, иһит хомус баа кэлбитэ. Иистэнэн массыынатыгар тиийэ. Онон наһаа поддержкалаабыттара, байыппыттара, реквизит баҕас баар этэ. Оччолорго сайдыы балысханнык бара илигинэ дьон-сэргэ культураҕа тардыһыылара күүстээх этэ диэн ол кэминээҕи үлэһиттэр ахталлар. Норуот талааннарын кэнсиэригэр, испэхтээҕэр куруук толору сааланан көрөөччү кэлэрэ диэн кэпсииллэр. 1980 Аҕыс сыллаахха мин үөрэхпин бүтэрэммин манна дойдубар кэлбитим. Мария Трофимовна дириэктэрдии сылдьар. Ровно уус-уран салайааччыта суох. Иннигинэн миигин сразу үлэ аҕалбыта. 1989 сыллаахха тохсунньуга үлэлии киирбитим. Үлэ бөҕөтө буола турар эбит. Театр буолаарылар сүүрүү-көтүү, народнай аатылаарылар. Петр Васильевич наһаа өйдүүбүн олох сарсыардаттан үлэтин курдук кулуупка биһиэхэ кэлэр этэ. Уонна Мария Трофимовналыын сүбэлэһэллэр. Киэһэ күн аайы репетиция киһи бөҕөтө кэлэр. Онно барытыгар олох тэбис-тэҥҥэ сылдьыһабыт. Наһаа үчүгэйдик олох үлэлииллэрин онно мин саҥа көрөбүн буоллаҕа дии. Олох бары дууһаларын ууран туран Мария Романовна наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Чэ бары да үчүгэйдик оонньууллар буоллаҕа дии. Уонна туохха били оччолорго туохтара реквизиттара били туох таҥаска уруһуйдууллар этэ дии. Онно Семен Николаевич эрдэ баҕайы кэлэн күнүс эмиэ үлэтэ буотах буоллаҕа дии кэлэн олох маннык киэҥ баҕайы туохха уруһуйдуу сылдьар буолаарта айылҕаны. 14 сылтан бэттэх театры Петр Васильевич Толстяков төрөппүт кыыһа Матрена Яковлева салайар. Аҕата төрүттээбит театра үүнэригэр-сайдарыгар үгүс үлэни ыытан кэллэ. Матрена Петровна кэнчээри ыччаты театрга сыһыаран, көлүөнэлэр утумнаһыыларын олохтоон, күн бүгүн үлэ үөһүгэр сылдьар. Ыҥырдым да бары биир киһи курдук сылдьар билигин коллективка 23 артыыстаахпыт уонна онтон тахса оҕо билигин сэттис кылааска тиийдилэр начальнай кылаастан сылдьар Матрена Васильевна Лукачевская үөрэппит оҕолоро билигин сэттис кылааска тиийдилэр. Кинилэр эмиэ тэбис тэҥҥэ ити учууталларын кытта эккирэтэн театрга сылдьаллар. Онуттан билигин начальнай кылаас оҕолоро эмиэ былырыҥҥыттан сылдьан эрэллэр хаҥа хаҕалыыр оҕолор бааллар. Онон театр хайдыытыгар хаамай төһүү күүс буолар бие эдэр актер проекпыт. Оччоттон баччаҕа диэри баһаам элбэх испиктээкиллэр туран кэллэхтэрэ. Театр бэриниилээх артыыстара Дьөгүөр Баҕарыытап уонна Баһылай Ефремов театрдарын истиҥник ахталлар. Миигин бастаан театрга сыһыарбыт киһинэн Петр Васильевич Толстяков буолар. Кини бастаан кыра оруолларга оонньоппута. Онтон дьэ эмискэ баҕайы наара суохха Ураанай ойуун оруолун биэрбитэ. Онтон ыла дьэ саҥалаах оруолга сөп түбэһэр эбиккин диэн саҥалаах оруолга оонньотор буолбуттара. Ол иннинэ наар чэ быстах-остох киирэ таххар этим кыра оруолларга. Онтон саҕаламмыта дьэ ол Ураанай ойуунтан улахан оруоллары оонньуурбар. Ол Пет Васильевич бэйэтэ дьиэтигэр да дьарыктыыр этэ. Онтон кэнники аймахаҥҥа Бу Розалия Николаевна режиссердиир эрдэҕинэ онно кыттыбытым, онно эмиэ саҕалаахпын, мунду харах диэн уруга оонньообутум. Урууну барсаҕын дииллэр этэ. Онтон хаалаан диэн Сайсарыга, Сатараал, Айанньыт оруолларын оонньоотум хаста даҕаны. Онтон дьэ ити сэрии тыйыс тыына ол синин элбэх оруолга оонньоотум, бэйэ пьесаҕа оонньоотум да хороҕун умнан да бардым. Уну быданнаатаҕа йотум. Түгүнчэ буолан эрэр хорохторго оонньообутум. Ону наар эдэр эрдэхпиттэн наар кырдьаҕас киһи оруолун биэрэллэр этэ. Ол иһин биирдэ Розалияҕа тэммин дьэ ээ туох диэтим бу миигин биирдэ даҕаны ээ эдэр киһи оруолун оонньоппоккут ээ диэммин дьукаахтыылар диэҥҥэ Миша диэн уол эдэр уол оруолун биэрбиттэрэ. Аны сыкынанын эрийсэн Адьаҕай шөйдүк оонньообутум. Онтон ыла наачча улахан оруолларга оонньуур буоллум. Билигин даҕаны оонньуу сылдьабын. Театрбын оонньообутахпына хаттара тугу эмэ итэҕэс курдук сананабын. Олох. Туустахтабын. Онтон аны оруолбар биэрдэхтэринэ дьэ үөрэбин онно баҕас. Эттон иккиллаха Ааммета көбүнна Петр Васильевич ыҥыран ылан бу манна оонньугун диэбитэ. Драм куруһук алыйааччыта эттэ таҕатта быраап буолла дии. Ити биэһэн биир сыл аастаа дии. Онно бааллара оттон Васильевка бакыдьаас көлүөнэ артыыстара онно ажиотаж оччолорго дьоллоох киһи оруолга тиксэр. Бүттүмүн үскэ били республика көрүү буолбута. Онно Таатта народнай театра ханныгына сыгый кына маастарына билбэтим ханныгына бастаабыта республика. Биһи буоллаҕына оччолорго били народнай буола илик буоллахпыт дии. Кулууп сүнньүнэн биһи эмиэ бастаабыппыт. Ону буоллаҕына. Тааттаттан икки театр барбат диэннэр Улан-Удэҕэ биһи биһи оннубутугар дириҥнэри ыыппыттара. Дириҥнэр кэлэннэр биһи декорациябытын кэлэн көрөллөр хайыыллар этэ. Декорация буоллаҕына Эмин Ыкчанов оҥорбута олох этэргэ дылы кини били эрдэ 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 Саха театры художниктаабыт иҥнээбит буолан вообще профессионал декоратор буолла дии. Просто үчүгэй э кини канаалах вообще үчүгэй да үчүгэй эбит ээ. Аҕа театрыгар киирэн сайсарынан оонньообуппут. Сайсарынан били тоҥон алталлаах этэ дуу ханна да. Нуораҕанаҕа баран бастаабыппыт чэ дигирдик. Дьэ мин бастаан мээлэ мээлэ тоол хордаатылар онтон Виталий Махаҥҥа хайааппыт ээ. Болтоҥунан, саха тылынан сылдьыбыппыт. Ону этэргэ дылы эмээхиттэр ытаһаллар этэ. Инньэ холобура холобур итиннэ киһи артыыс артыыс толорооччу биһи этин сааһа аллараттан үөһэҥҥэ лаһаллар этэ. Тоҕо диэхэ туох эбит дьэ олох диэн вообще театр эбит. Химмир олоҕун эмиэ театр. Онно ханнык эрэ холобур киһи бэйэтэ этэргэ оруоллаах буолуохтаах, бэйэтэ туохтаах буолуох. Театр этэргэ олох иэккэлэтэ эбит. Чөркөөхтөөҕү норуот театрын араас кэминээҕи режиссердара, артыыстара уонна Чөркөөх бары да олохтоохторо театр инникилээҕэр бигэ эрэллээхтэр. Баҕарар баҕа санаалара барҕаран, саҥа таас тутуу олоххо киирэрин долгуйа кэтэһэллэр. Оттон дьиэбит-уоппут суоҕа эбээт ити билигин. Кыргыттарбыт наһаа ыарахан балаһыанньаҕа сылдьаллар. Онон үчүгэй дьиэлээхпит-уоттаахпыт эбит буоллар, кулууптаахпыт буоллар, билигин ити кыргыттар оттон ырааппыт буолуо этилэр. Билигин условия суох. Ону биһи барытын көрө сылдьабыт. Ити спортзалга бэйэмнэнэбит, онно тэлбин мэһэйдииллэр, мээчиктииллэр, хайыыллар оҕолор. Үрдээх суумнай, үрдээх туох тыастаах-уустаах айдааннаах баҕайы, ол да буоллар иһин бэлэмнэнэбит. Оонньуубут, оттон театрбыт сабыллыы оҕото буолла. Билигин таас театрбыт тутулуннаҕына өссө оҕолор кэлиэхтэрэ, өссө үөрэниэхтэрэ, өссө хайдыга театрбыт. Бу чөкөөхтөөх театрбыт бүтэ охсон этэргэ дылы онно оонньообут киһи диэн бу биһиги кырдьаҕас артыыстар этэргэ дылы баҕабыт сүрдээх. Аа үчүгэй дьиҥнээх уоттаах күстээх таас аныгылыы билиҥҥи олоххо эппиэттиир таас дыбарыастаныан баҕарабын. Манна эп-эдэр үөрэҕи бүтэрбит режиссер уол, кыыс кэлэн халкыы Чөркөөх талааннаах ыччатын бэйэтигэр түмэн, тардан Чөркөөх урукку ааспыт үйэ саҕаланыытыгар ортотугар сэрии кэнниттэн күргүөмнээн күргүөрэн олорбут театр, кулууп олоҕун өссө эргитэн, Чөркөөх өссө даҕаны хайда турарыгар эдэр ыччат кэлиэн баҕарабын, эдэр исписэлиис кэлиэн баҕарабын, эдэр режиссердары күүтэбин. Артыыстар бу күннэргэ үбүлүөйдэрин бэлиэтиир дьоро тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэллэр, көрөөччү ытыһын тыаһа доҕуһуоллаах сыанаҕа долгуйа тахсалларын кэтэһэллэр.